नमस्सर्वेभ्यः। अद्य प्रौढमनोरमायाः अच्सन्धिप्रकरणे नवमः पाठः। एप्रिल् मासस्य 12 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्। गतसप्ताहे किं किम् अधीतम् इति किञ्चित् पश्यामः। ततः पूर्वं सुध्युपास्यः अनादेशः सुध्युपास्यः, ततः तत्सम्बन्धीनि सूत्राणि अधीतानि, ततः धात्रंशः इति यण्सन्धेः अपरमुदाहरणम्। सुध्युपास्यः इत्यत्र अनचिच इत्यनेन धकारस्य द्वित्वं क्रियते। तेनैव सूत्रेण धात्रंशः इत्यत्र तकारस्यापि द्वित्वं क्रियते। तत्र धकारद्वयम्, अत्र तकारद्वयम्। तथैव तत्र यणोमयोद्वे वाच्ये इत्यत्र यणः षष्ठी, यणः इति षष्ठी इति पक्षमाश्रित्य यकारस्यापि द्वित्वं भवति। अत्रापि रेफः अस्ति, धातृ ऋ अंशः। रेफस्य द्वित्वं भवति वा यणोमयोद्वे वाच्ये इति प्रश्ने न भवति इति उत्तरम्। कुतो न भवति इति चेत् अचोरहाभ्यां द्वे इति द्वित्वप्रकरणे अचः पराभ्यां रेफहकाराभ्यां परस्य यरः द्वित्वं विधीयते। तस्मिन् सूत्रे रेफः निमित्तम्, निमित्तत्वेन श्रुतत्वात् कारी न भवति। परिभाषा एव अस्ति, कार्यमनुभवन् हि कारी निमित्ततया न श्रीयते। कारी भिन्नः, निमित्तं भिन्नम्। अतः निमित्तम् इति पाणिनिना साक्षात् सूत्रे श्रुतत्वात् तस्य कार्यत्वम्, अर्थात् रेफस्य द्वित्वं कदापि न भवति इत्यर्थः। धात्रंशः इति अत्र रेफस्य द्वित्वं न। द्वित्वप्रकरणे रहाभ्याम् इति साक्षात् श्रुतत्वेन निमित्तभावेन रेफस्य कार्यत्वबाधात्। सुध्युपास्यः इत्यादौ तु स्थानित्वेन निमित्तत्वम् इकः तस्मादित्युत्तरस्य इत्यादि निर्देशात् ज्ञापकान् न बाध्यते इति कैयटः। सुध्युपास्यः इत्यत्र इक् स्थानि, स एव इक् उपास्यः इत्यत्र उकाररूपेण निमित्तत्वेनापि आश्रीयते। तत् कथम् इति चेत् तस्मादित्युत्तरस्य इति पाणिनिनिर्देशात् तद्भवति इति कैयटः। तकारस्य तु भवत्येव इति उक्तम्, तच्च वा इत्यतः अत्र रूपद्वयम्। धात्रंशः इति तकारद्वित्वेन एकं रूपं, तकारस्य द्वित्वाभावे एकम्। लाकृतिः इति तु एकमेव। फार् लाकृतिः, ल आकृतिः द्वित्वस्य निमित्तं नास्ति, यतः द्वित्वं न भवति, एकमेव रूपम्। अग्रिमं सूत्रमस्ति हलो यमां यमि लोपः। हलः परेषां यं वर्णानां यं वर्णे परे लोपो भवति इति। अत्र विकल्पानुवृत्तिः अस्ति। झयोः अन्यतरस्याम् इत्यनेन अन्यतरस्याम् इति अनुवर्तते, अतः वैकल्पिकः लोपः। तथा च यमां यमि इत्यत्र यथासङ्ख्यत्वम् अस्ति, अर्थात् तस्य यं वर्णस्य तस्मिन् यं वर्णे परे, यकारस्य यकारे परे लोपः, वकारस्य वकारे परे लोपः इत्येव नियमः। तत्र न्यासान्तरं केनचित् पूर्वपक्षिणा आक्षिप्यते। हलो यमां यमि लोपः इति एकं सूत्रं, ततः झरो झरि सवर्णे इति अपरं सूत्रमस्ति। उभे अपि सूत्रे मिलित्वा हलो यरां यरि सवर्णे लोपः, यमां यमि इत्यस्ति, झरो झरि इति अग्रिमं, यं तथा झर् उभयं मिलित्वा यरां यरि सवर्णे लोपः इति क्रियताम्। किमर्थं भिन्नं सूत्रम् इति प्रश्नः। तत्र वदति एवं न सम्भवति। किमर्थम्? एवं कृते
यत्र वर्गीयव्यञ्जनस्य अनुनासिकपरत्वमस्ति यथा आर्धनोत् इत्यस्ति रेफात् परः धकारः नकारः धकारस्य नकारे परे लोपः स्यात् यतोहि परस्परं वर्गे सर्वेषां परस्परं सावर्ण्यमस्ति इत्यतः वर्गेषु आद्यानां चतुर्णां पञ्चमे परे लोपः प्रसज्येत यमां यमिलोपः इत्यत्र तु अनुनासिकं पूर्वतनसूत्रे अस्ति झरोझरि इत्यत्र अनुनासिकाः न गृह्यन्ते यदि एकमेव सूत्रं क्रियते तर्हि सावर्ण्यस्य सत्त्वात् वर्गेषु आद्यानां चतुर्णां पञ्चमे परे लोपः प्रसज्येत अतः तादृशं सूत्रं न कृतं पाणिनिना हलो यमां यमिलोपः झयोहः इत्यतः अन्यतरस्याम् इत्यनुवृत्तेः लोपः स्याद् वा एतच्च लण् सूत्रे भाष्ये स्पष्टम् माहात्म्यम् इति अत्र मलोपो न तकार मकार यकाराः सन्ति मकारः अपि यं वर्णः यकारोऽपि यं वर्णः किन्तु यथासङ्ख्यत्व अङ्गीकारात् अत्र मकारस्य लोपः न भवति हलो यरां यदि सवर्णे लोपः इति तु न सूत्रितम् आर्धनोत् मूर्धनः शार्ङ्गम् आर्त्नी इत्यादौ रेफात् परस्य लोपापत्तेः यत्र यत्र अनुनासिकः तथा अन्येषां वर्गीयव्यञ्जनानां प्रसक्तिरस्ति तत्र लोपः स्यात् वान्तो युक् प्रत्यये इति अग्रिमं सूत्रम् यकारादौ प्रत्यये परे ओदौ तोः अवावौ आदेशौ स्तः इति सूत्रार्थः यि प्रत्यये इत्यस्ति तत्र यकारादौ प्रत्यये इति कथमर्थः क्रियते इति प्रश्नः प्रायेण येन विधिस्तदन्तस्य इति भवति विशेषणं तदन्तस्य संज्ञा स्यात् हि इति प्रत्यये इत्यस्य विशेषणम् अतः यकारान्ते प्रत्यये इति स्यात् किल इति प्रश्नः तस्य सूत्रस्य अपवादभूतं वार्तिकमेकमस्ति यस्मिन् विधिस्तदादाव अल्ग्रहणे अल्ग्रहणे यत्र एकः अल् गृह्यते यस्मिन् विधिः सप्तमी विभक्तौ गृह्यते तदा तदादौ इत्यर्थः अतः एव यि इति सप्तम्यामस्ति एकः अल् एव गृहीतः अतः यकारादौ प्रत्यये इत्यर्थः क्रियते अस्तु अत्र स्थानिनोः निर्णयः कथम् वान्तः इति आदेशः निर्दिष्टः यि प्रत्यये इति निमित्तं निर्दिष्टं स्थानीकः इति प्रश्नः तदा ओदौतोः ओकारस्य अवादेशः औकारस्य आवादेशः वान्तः नाम तदेव अव् आव् तत्र ओकारस्य अव् औकारस्य आव् इति निर्धार्यते कथम् इति चेत् पूर्वसूत्रे एचो यवायावः इत्यत्र तथैव किल एकारस्य अय् ओकारस्य अव् ऐ इत्यस्य आय् औ इत्यस्य आव् इति निर्णयः स एव स्थानी अत्रापि गृह्यते किञ्च वकारप्रश्लेषः वान्तः इत्यत्र वु वान्तः इति वा अथवा तत्र वार्तिकमस्ति गोर्यूतौ छन्दसि गो शब्दस्य युति शब्दे परे अवादेशः गव्यूतिः इति भवति तत्र गोर्यूतौ छन्दसि इत्यत्र चकारात् पूर्वं वा वकारः प्रश्लिष्यते नाम वकारः आसीत् लोपो व्योर्वलि इत्यनेन लुप्तः इत्युच्यते किमर्थं सः वकारः किं प्रयोजनम् इति चेत् श्रूयमाणवकारान्तः आदेशः यः अनेन सूत्रेण वार्तिकैर्वा अवादेशः क्रियते सः श्रूयमाणः अर्थात् तस्य लोपः न भवति अतएव कुत्रापि गव्यूतिः इत्यत्र लोपशाकल्यस्य इति वा फलिसर्वेषाम् इति वा लोपः न भवति आदेशावयवस्य वकारस्य मान्तो हि प्रत्यये यकारादिति विशेषणम् आत्मान्तस्य संज्ञा स्यात् इत्येतदर्थकस्य येन विधिः इति सूत्रस्य अपवादभूतेन यस्मिन् विधिस्तदादावल्ग्रहणे इति वार्तिकेन अयमर्थो लभ्यते ओदौतोरिति पूर्वसूत्रे तयोरेव वान्तौ प्रति स्थानित्वेन निर्णीतत्वात् इत्यर्थः ननु गौर्यूतिः इत्यत्र हलिसर्वेषामिति
लोपशाकल्यस्य इति वा लोपः स्यात् इति आशङ्क्य आह वान्तः इति। तदेव श्रूयमाण वकारान्तः आदेशः स्यात् इति। धातोस्तन्निमित्तस्यैव इति सूत्रम्। धातोः यदि यकारादौ प्रत्यये परे वान्तादेशः भवति तर्हि तन्निमित्तस्यैव यत्र स्थानी अर्थात् ओकारः ओकारो वा प्रत्ययनिमित्तकः तत्रैव तस्य वान्तादेशः भवति। लव्यम् अवश्यलाव्यम् इति उदाहरणद्वयम्। लू धातोः यत् प्रत्ययः सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यनेन आर्धधातुके प्रत्यये परे धातोः गुणेन ओकारः जायते। अतः तन्निमित्तत्वात् तस्मिन् प्रत्यये परे अवादेशः लव्यम् अवश्यलाव्यम्। अवश्य इत्यस्मात् लू धातोः ण्यत् प्रत्ययः। ण्यत् प्रत्यये लू य इति स्थिते प्रत्ययं निमित्तीकृत्य अचोर्णिति णिति प्रत्यये परे अजन्तस्य वृद्धिर्भवति इत्यनेन लौ इति औकारादेशः। तस्य तस्मिन् परे आवादेशे अवश्यलाव्यम् इति रूपम्। ततः क्षय्यजय्यौ शक्यार्थे। शक्यार्थे क्षय्यं जय्यम् इति निपातनं क्रियते साक्षात् सिद्धप्रक्रियः। क्षे य इति स्थिते अयादेशः निपात्यते अत्र। शक्यार्थे क्षेतुं शक्यं जेतुं शक्यं that which is capable of being decreased or being conquered इत्यर्थे। लोपशाकल्यस्य इति सूत्रम्। तत्र सूत्रे लव्यम् इति लुनातेः अचोयत् सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति गुणः। अवश्यलाव्यम् इत्यत्र ओरावश्यके इति ण्यत्। क्षय्यजय्यौ शक्यार्थे क्षय्यम् इति शकिलिङ् च इति चात् कृत्याः क्षेयम् इति अर्हे कृत्य तुचश्च इति यत्। उभयत्र प्रत्ययः समानः किन्तु कार्यम् अत्र अयादेशः भवति अत्र न भवति इत्यर्थः। लोपशाकल्यस्य इत्यत्र हर एहि इति उदाहरणं दत्तम्। हरे एहि इति स्थिते एचोयवायामः इत्यनेन अयादेशः हरय एहि। तत्र यकारस्य लोपशाकल्यस्य इत्यनेन लोपः हर एहि। इदानीम् अत्र स्वरसन्धिः भवति वा इति प्रश्ने लोपशाकल्यस्य इति त्रिपाद्यां वर्तते अतः स्वरसन्धिः न भवति असिद्धत्वात् इत्युत्तरम्। कः सन्धिः प्राप्तः इति प्रश्ने ओमाङ्गोश्च इति पररूपं प्राप्तम्। एहि आ इहि इत्यस्ति आङि ओमि आङि च आत्परे पररूपमेकादेशः स्यात् इत्यनेन पररूपं प्राप्तं न भवति लोपस्य असिद्धत्वात् न भवति इत्यर्थः। ततः उरण् रपरः उहु अण् रपरः। तत्र आन्तरतं ऋकारस्य स्थाने यः अण् सः रेफशिरः भवति अर्थात् ऋकारस्य अऋ इति भवति लकारस्य अल् इति। कथं निर्णयः? रेफशिरस्कस्य अऋ इत्यस्य रेफद्वारा ऋकारेण स्थानसाम्यात्। अऋ इति स्थिते ऋकारस्यापि मूर्धास्थानं रेफस्यापि एवं अल् इति स्थिते लकारस्य दन्ताः स्थानम् एवं लकारस्यापि इति आन्तरतम्यात् कृष्णर्धिः इत्यत्र अऋ तवल्कारः इत्यत्र अल्। पक्षे द्वित्वं नाम ऋधेर्धस्य कृष्णर्धिः इत्यस्ति तत्र धकारस्य द्वित्वं भवति। उरण् रपरः। ततः सूत्रमस्ति झरोझरि सवर्णे। हलोयमाम्यमि लोपः इति दृष्टं तस्य अग्रिमं सूत्रं झरोझरि सवर्णे। अत्रापि विकल्पानुवृत्तिः अस्ति अर्थात् झयोः अन्यतरस्याम् इत्यनेन अन्यतरस्याम् इत्यनुवर्तते अतः वैकल्पिकः लोपः। पूर्वग्रन्थे अर्थात् प्रक्रियाकौमुद्यां विकल्पः नोक्तः अत एव तत्र न्यूनता इति दीक्षिताः प्रतिपादयन्ति। अयं लोपः वैकल्पिक एव। कथं ज्ञायते इत्यत्र केचन वदन्ति शरोचि इत्यस्य ज्ञापकत्वम्। अचिपरे षर्वर्णानां द्वित्वं निषिध्यते। यदि अयं लोपः नित्यः तर्हि द्वित्वे कृतेपि लोपः भवति इत्यनेन एक एव शर् श्रूयते तथा सति शरोचि इति सूत्रं व्यर्थं स्यात्
व्यर्थं सद् ज्ञापयति इदम् अयं विकल्पेनापि द्वित्वस्य श्रवणं नेष्यते इत्यतः शरोचि इति निषेधः सार्थकः इति केचन वदन्ति किन्तु तन्न सम्भवति किमर्थं यदि प्लीज एक्सक्यूज मी जस्ट अ मोमेंट सॉरी यदि झरोझरिसवर्णे इति लोपः नित्यः तर्हि द्वित्वं तस्य अपवादः यत्र अचोरहाभ्यां द्वे इति द्वित्वं विधीयते अपवादः भवति यतोहि यत्र यत्र द्वित्वं क्रियते तत्र सर्वत्र यदि लोपः तर्हि द्वित्वं व्यर्थं स्यात् अतः द्वित्वम् अपवादत्वेन प्रवर्तते तस्य निषेधार्थं शरोचि इति सूत्रम् आवश्यकम् अतः तस्य ज्ञापकत्वं न सम्भवति विकल्पः इति अनुवर्तते किन्तु तत्र ज्ञापकं शरोचि इति न भाष्यकारस्य वचनमेव स्वीकरणीयम् अथवा अन्यत् ज्ञापकम् आश्रयणीयम् so there are commentaries which give what could be the other ones but let's not go into them right now so lopo va iti झरोझरि सवर्णे इति सूत्रे झयो होन्यतरस्याम् इति सूत्रात् विकल्पानुवृत्तेः एतच्च नाज्झलौ इति सूत्रे भाष्यकय्यटयोः स्पष्टम् प्राचस्तु विकल्पानुवृत्तेः अनुक्तेः न्यूनता यदपि व्याख्यातृभिः शरोचि इति ज्ञापकम् अभिप्रेत्य तत्संवादार्थं भाष्यम् उपन्यस्तम् अनुवर्तते विभाषा शरोचि यद्वारयत्ययन् द्वित्वम् इति तन्न तदुत्तरभाष्ये एव उक्तज्ञापकस्य दूषितत्वात् लोपस्य हि नित्यत्वे अचोरहाभ्याम् इति द्वित्वं लोपापवादः स्यात् तथा च शरोचि इत्यस्य सार्थक्यं स्पष्टमेव तस्मात् विकल्पानुवृत्तौ ज्ञापकान्तरम् अनुसर्तव्यम् भाष्यकारादि व्याख्यानमेव वा शरणम् ततः कृष्णर्थिः इत्यत्र कथं रूपत्रयम् इति ऋध धि इत्यस्ति तत्र धकारस्य वैकल्पेन द्वित्वं क्रियते अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन सो द्वित्वे कृते धकारत्रयमस्ति द्वित्वे कृते झरोझरिसवर्णे इति एकः धकारः लुप्यते अथवा द्वित्वं वैकल्पिकम् अतः द्वित्वमेव न क्रियते इति उभयथापि धकारद्वयं श्रूयते द्वित्वं न क्रियते ऋधि इत्यस्ति साक्षात् झरोझरिसवर्णे इत्यनेन लोपः क्रियते चेत् ऋधि इति एक एव धकारः श्रूयते अतः कृष्णर्थिः इत्यत्र रूपत्रयम् इति तदेव द्वित्वलोपयोः ततः त्रिधम् अस्ति यणोमयो द्वे वाच्येति लक्षणान्तरेण पुनर्द्वित्वे तु चतुर्थमपि बोध्यम् तदपि सम्भवति अस्तु अग्रिमं सूत्रमस्ति एत्येधत्युट्सु इति कः अर्थः सूत्रस्य कोऽपि स्मरति वा सिद्धान्तकौमुद्यां कः अर्थः दत्तः किं दलकृत्यं किमस्ति इत्यादि Yes. Muttulakshmi. अवर्णात् एचारोः अवर्णात् एचारोः एत् एदत्योः उडि च परे वृद्धि एकादेशः स्यात् सत्यं सः एव सूत्रार्थः अवर्णात् एज् अद्योः एत्येधत्योः उठि च परे when akara
is followed by eti or edhati. Eti is in dhatu and edhati is edha dhatu or ut. वृद्धिः एकादेशः भवति. पररूप गुणापवादः इति उच्यते. अर्थात् यत्र अकारात् एजादिः धातुः भवति तत्र एङि पररूपम् इत्यनेन पररूपं प्राप्नोति. And the akara of an upasarga is followed by ekara of a dhatu. We always have pararupa. Tasya pararupasya apavadaha. अथवा गुणस्य यत्र अवर्णात् उकारः ऊकारः परः भवति तत्र आद्गुणः इत्यनेन गुणः प्राप्नोति तस्यापि अपवादः. उप इति अस्ति. उप एति अयम् इण् धातुः एजादिः beginning with a. So upa eti इति स्थिते. Actually originally it should have been vriddhi. Pararupa overrules vriddhi and this sutra overrules pararupa again to bring in vriddhi. Upaiti. एवं उपाइधते उप एधते एति एधति तथा ऊह पृष्ठ ऊहः तत्र ऊठ ऊहः इति स्थिते पृष्ठ ऊहः इति उदाहरणम्. तत्र विचारः अत्र एचि इति अनुवर्तते. वृद्धिरेचि इति पूर्वसूत्रं वृद्धिः एचि इत्यस्मात् एचि इति अनुवर्तते. तच्च एतेरेव विशेषणं न तु एधतेः अव्यभिचारात् नापि ऊठः असम्भवात् इति प्राञ्चः. प्राचीनाः किं वदन्ति तत् नाम एचि इति अनुवृत्तं. किमर्थम् एचि? एचि इति विशेषणं. तस्य विशेषणम् इति चेत् एतेः नाम इण् धातोः. इण् धातोः किम्? इण् गतौ इति धातुः एति इतः यन्ति इत्यादीनि रूपाणि. अतः सः एजादिरपि अस्ति अनेजादिरपि अस्ति. There are forms where it begins with h, that is ekara, and there are forms where it does not begin with h. तथा सति यत्र एजादित्वं तत्रैव वृद्धिः. Right? अर्थात् उप एति इति स्थिते उपैतः उपैति इति भवति. किन्तु उप इतः इति स्थिते उपेतः इति गुण एव वृद्धिः न भवति. अत एव एजादौ एति एतौ परे. अर्थात् when followed by a form of in dhatu which starts with h, starts with ekara iti विशेषणम् एतेः विशेषणं भवति. अत्र तु एधत्तेः अपि विशेषणत्वेन दत्तम्. एजाद्योः एत्येधत्योः, that is the edh dhatu which starts with h, that is ekara. किन्तु प्राचीनाः वदन्ति तच्च एतेरेव विशेषणं न तु एधतेः. किमर्थं न? अव्यभिचारात्. एध धातोः किं रूपम्? एधते एधेते एधन्ते इत्यादि. सर्वत्र अयम् एजादिरेव. All forms of एध धातु begin with ekara, et. Okay. So there are some cases where it will begin with I. I mean लङ्लकारे ऐधत ऐधेताम् ऐधन्त इति तस्सपि सोऽपि एज् एव. सर्वत्र अयम् एजादिः. तर्हि एचि इति किमर्थं विशेषणम्? विशेषण is applied only when both are possible. That is एचि इति विशेषणे दत्ते यदि एजादिरपि अस्ति अनेजादिरपि अस्ति तत्र एचि इति विशेषणं सार्थकम्. यदि सर्वत्र अयम् एजादिः तर्हि किमर्थं विशेषणं? विशेषणं नापेक्ष्यते इति प्राचीनानां मतम्. तच्च एतेरेव विशेषणं न त्वेधतेः अव्यभिचारात् नापि ऊठः. ऊठः इत्यस्यापि विशेषणं भवितुं नार्हति. किमर्थम्? ऊठ सर्वदा ऊकारादिरेव. It is always ukara. It is never converted to an h. Therefore, if you say echi uthi, it is impossible. You will never get ut which begins with an h. Ataha napi uthaha asambhavat. So the echi which we are bringing in by anuvritti will qualify only eti, that is in dhatu. It will not be associated with either edha dhatu or ut, is what the previous shastrakaras say. तत्र दीक्षिताः वदन्ति अत्र कैयटस्य मतम् एधतेरपि विशेषणम्. It will also qualify एध धातु. मा भवान् प्रेदिधत् इत्यत्र व्यभिचारात्, because there is a case where a form of edha dhatu does not begin with ekara.
He gives an example of Ma Bhavan Predidhat. यद्यपि इदं कैयटपुस्तकेषु प्रायेण न दृश्यते तथापि क्वचित् दृश्यते एव. So remember, the Dikshitar is talking about is writing in an age where there are no printed books. He is referring to manuscripts. So he clearly says, in many books you do not find this line, that is this point which Kayyata probably makes under Ethyathatyutsu, is not found in many of them. Tathapi kvachit drishyate eva. But in a few manuscripts you do find this line where Kayyata says that it has to be a Visheshana even for Edhadhatu. Ma Bhavan Predidhat ityasti. Ma ityasti pra ityupasargaha Edhadhatuh tasya nijantaha. हेतुमति च इत्यनेन निच् प्रत्ययः. निजन्तात् लुङ्लकारः. एधि इस् द निजन्त धातु. सनाद्यन्त धातवः इत्यनेन धातुत्वमस्ति. तस्मात् लुङ्लकारः क्रियते. Okay, so लुङ्लकार form of निजन्ता of एध. लुङ् इत्यनेन लकारः. नमाङ्योगे इति अडागम निषेधः. अट् आट्. सर्वत्र लुङ् लङ् लृङ्क्षु अट् उदात्तः आड् अजादीनाम्. यदि धातुः अजादिः तर्हि आट् इति आगमः भवति. यदि हलादिः तर्हि अट्. That is why you have the अपठत्, अगच्छत्, etc. Okay, so that is the agama. Namangyoge. If there is ma, you will not have at or at. That is why the udaharana has ma. Okay, so because to prevent that adagama. And so we don't have art. So you have edhi, tip pratyah kriyate, tiptas jhityanena. Tatra itascha ityanena ikarasya lope, edhi t. Edhi iti nijantah dhatuh, t iti pratyayah. Chli lungi ityanena lung lakare chli iti vikarnah. Okay, that is what applies everywhere. Tatah nishridrusrubhyah kartari chang. Chli ityasya sthane चंग इति आदेशः भवति. नि निजन्तात् परस्य च्लि इत्यस्य चंग इति आदेशः क्रियते. एधि अत्. नौ चंग उपधाया ह्रस्वः इति सूत्रम्. नौ चंगि, when there is nich followed by chang, the ikara here is that of nich and akara is chang. नौ चंगि उपधाया ह्रस्वः. The upadha edh इत्यत्र उपधायाम् अस्ति एकारः. अलोन्त्यात् पूर्व उपधा. So उpadहायाः ह्रस्वः. एकारस्य ह्रस्वः नाम इकारः. There is no ह्रस्व ए. एचैघ ह्रस्वादेशे इति परिभाषा. Wherever we have to shorten h letters, we replace them with ik. So a is replaced by e. Okay. So ma pra idhi a t इत्यस्ति. इदानीं द्वित्वं भवति. चङि परे सर्वदा द्वित्वं भवति चङ् प्रत्यये परे. So the dhi is doubled. I dhi dhi at. Okay. So this dvitva we will study. If you have studied the prakriya of tingantas, you will know that if it is a haladi dhatu, the first ekat, that is the first hal along with the swara, will be doubled. If it is ajadi, then the second ekach, that is the ach and the consonants associated with it, will be doubled. So since this is ajadi, the second one, that is dhi, is doubled. So you have dhi dhi at. A is from chang and pratyaya. Idanim neraniti ityanena nichaha lopha. Okay, this anidadau ardhadhatuke pratyaya pare asya ikarasya lopah. Idhi dh at. Abhyase charcha ityanena dhakarasya dakarah. Ididhat. Pra ididhat ityasti. Okay, this is the derivation of the form. Now you see that this is edhadhatu and it is not starting with an ekara. Should we do vriddhi here or not? Yadi ejadehe iti edhatehe visheshanam na bhavati, tarhi atrapi vriddhi prapnoti. If we do not qualify edh with ejadehe edhadhatoho, then here also we should do vriddhi, right? Because edhatyo pare, when akarat edhadhato pare vriddhi bhavati ityanena vriddhi prapnoti na ishyate. Kim rupam predidhat.
इति गुण एव इष्यते वृद्धिः नेष्यते अत्र वृद्धिं वारयितुम् एधदेरपि एजादित्वं विशेषणं क्रियते अत एव सूत्रार्थे किमुक्तम् एजाद्योः एत्येधत्योः उभयोः एजाद्योः इति विशेषणं दत्तं दीक्षितैः Is this much clear? If you have not studied the Tinganta Prakriya, concentrate on these steps. First, chili is replaced by chung. Okay, that is the first. It is nijanta followed by lung lakara. So there is chung. Because of the chung, one is there is upadha hrasva. Okay, the upadha swara is hrasva. That is how we get an edh dhatu which is not ejadi. Okay, the ekara is shortened to ikara. And then there is dvitva by changi. Okay, so these are the key points to be noted. Okay, so there are more arguments and answers based on this. Nacha nauchangi iti hrasve krute nayamedhatihi iti vachyam. Nauchangi iti hrasve krute. Nauchangi padhaya hrasvaha ityanena ekarasya hrasvaha kriyate. There's a question. Did I say upadha swara? No, I said upadha hrasva. The upadha is shortened. Okay. So nauchangi upadhayaha ityanena upadha hrasve krite ayam edhatihi na. This is no longer edhadhatu. It is an argument. You have derived it. You don't see edh there. How do you call that this is edhadhatu? The question. Iti na vachyam iti anvayaha. Nauchangi iti hrasve krite nayam edhatihi iti na vachyam. Kutona. Why not? I mean, you should be able to answer this. Why not? We have shortened it. It is no longer edh. So why do we still call it edh dhatu? Anybody? Think over it before that there is some doubt which I will answer. We do chung, edhi a t. Now the hrasva, nau changi upadhayaha hrasvaha. Ni is ikara and chung is akara. So idh I a. So when followed by ni plus chung, okay, the upadhaya of idh, edh, I mean you get ikara after you do hrasva. Edh I a ityasti. So ikara akara. Chung pare nau, edh ityasya upadhayaha. The upadha in edh is ekara, so it is shortened to ikara. Dhakara is not the upadha because we are taking ni is coming to the pratyaya part. Now changi when followed by ni plus chung. So the ni, if you remove it here, it is ekara, which is the upadha. Okay, so that is how we have converted ekara into ikara. So can anybody tell me why? Once we apply hrasva, is it still edha dhatu or not? Buddy, very simple rule. Ekadesha vikrutasya ananyatvat. Ekadesha vikrutam ananyavat. If we change only a small part of something, it does not become something else. Everywhere, I mean, you do vriddhi, you do something, you shorten, you lengthen. So it will not change the original property. Okay, as long as you are affecting only a small part of something, ekadesha vikrutam ananyavat. It is not something else. It is still the same. So because of that, it is still edha dhatu. Asve kritepi ayam edha dhatu reva. Nacha evamapi अजादेर द्वितीयस्य इति धी शब्द स्थाने धीधी शब्दादेशे सति वस्नसोरिव प्रकृति प्रत्यय विभाग सम्मोहः इति वाच्यम्. There is a second objection raised to this example. What are we doing here? We are doing dvitva, right? Changi ityanena dvitvam kriyate.
कस्य द्वित्वं क्रियते धी धी अजादेः द्वितीयस्य इति नियमः यत्र धातुः अजादिः तत्र द्वितीयस्य एकाचः द्वित्वम् always the dvitva starts with ekacho dve prathamasya ajader dvitiyasya prathamasya ekachah dve the first ekach means the first vowel along with the consonants associated with it till we meet a second ach everything that comes before that the swara and all consonants are ekach together they are called as ekach so ekacho dve prathamasya wherever we do dvitva prathamasya ekachah dve the first ekach that is the first ach and the consonants associated along with it will all be doubled okay that is how we see everywhere ajadeh dvitiyasya if it is a ajadi dhatu dvitiyasya ekachah dvitvam that is the second vowel and the consonants associated with it will be doubled. Now what we have here idhi ityasti right changi hrasvah so followed by changa we have idhi aya ajadihi atah dvitiyasya ekachah the second ikara and the consonant that is dhakara is doubled that is how we have dhi dhi at. Now here when we are doubling this dhi ityatra dhakarah dhatoh ikarah pratyayasya e belongs to nich dhakara belongs to the dhatu okay so putting them together we are doubling okay dhi dhi iti krite we are replacing this dhi that is a part of prakriti and a part of pratyaya with two dhi dhi okay that is how we are doing it. So an argument says ajader dvitiyasya iti dhi shabdasthane dhi dhi shabdadeshe sati vasnasohu iva prakriti pratyaya vibhaga sammohah. So the argument says we can no longer distinguish what is prakriti and what is pratyaya. If it is only dhi, we can say that dhakara belongs to prakriti and ikara belongs to pratyaya. But now once we have dhi dhi, where is the prakriti, where is the pratyaya? You say the first dhakara belongs to prakriti and then ikara belongs to pratyaya and then again you have prakriti which is not right. And I mean you will have prakriti and then followed by it we will have pratyaya. Now here once we apply dvitva we can no longer distinguish prakriti and pratyaya is the argument. Prakriti pratyaya vibhaga sammohah. He gives an example vasnasohu iva. What is vasnasa? Yushmad asmadoho. For the words yushmad and asmad shashthi chaturthi dvitiyasthayoh vamnavau. In shashthi chaturthi and dvitiya the prakriti and pratyaya you will have yushmad au, yushmad bhyam or yushmad os. Right? Similarly in asmad you will have that vam navau. Vam is given as an adesha for everything together. Right? So vam iti rupam. Mamma yushman vam. Evameva yuvam vam. Evameva avam nau. Iti rupa dvayam asti. Right? षष्ठी चतुर्थी द्वितीया द्विवचने एवमेव बहुवचने वस्नसौ मां मा आवां नौ अस्मान् नः नः इति एकं रूपम् अस्ति एवं युष्मान् वः इति एकं रूपम् अस्ति. तो तत्र सर्वत्र किं क्रियते वस् नस् इति आदेशः अथवा वां नौ इति आदेशः प्रकृति प्रत्ययस्य सम्पूर्णस्य आदेशः. It will completely replace prakriti and pratyaya. Now in vam or nau we cannot see what is prakriti, what is pratyaya. Together it is an adesha. So there is no longer a prakriti, no longer a pratyaya. Right? Vasnasohu iva. So similarly, atrapi prakriti pratyayau militva dhi dhi iti adeshah kriyate. Instead of one dhi, we are replacing it with two dhis. So there is an adesha which removes prakriti pratyaya vibhaga. We cannot see the distinction between prakriti and pratyaya. Now if that is the case, there is no longer edha dhatu. You cannot say it is edha dhatu because the prakriti is also lost, the pratyaya is also lost. Iti chet iti navachyam. This is that argument will not hold here. Tatra satyam vasnasoho evam vamnavo ityatra prakriti pratyaya vibhagaha na jnayate iti sarvaihi angikriyate. That is true. But atra evam na bhavati.
किमर्थं द्विः प्रयोगः द्विर्वचनं षाष्ठम् इति षाष्ठभाष्ये सिद्धान्तितत्वात्. In the Shashtadhyaya, the Bhashyakara makes it very clear that the Dvitva here is not an Adesha, because you are not replacing one with two. Okay? Dvih Prayogaha. You are simply using the same thing twice. Okay? There is a difference. If it is an Adesha, you will lose what was originally there, the Prakriti and Pratyaya. He says it is not an Adesha. Just a few letters are repeated twice. That is all. Dvih prayogaha dvirvachanam shashtham iti shashthabhashye siddhantitatvat. So, which means the original, whatever was the prakriti pratyaya is still there. Okay, the dhakara is still prakriti, the ikara is still pratyaya. So the dh and e, two letters are simply repeated in the form. Anyatha, if you do not agree to it, ihaiva nilopaha na syat. What are you doing? If you go back to the prakriya, we do dvitva, idhi dhi at, neraniti ityanena nehe lopaha kriyate. Right? The ni, which is here, ikara, the nich, the ikara of ni is deleted by neraniti. If you say that there is no prakriti pratyaya vibhaga, you cannot derive the form at all. You don't have niche. If there is no niche, it cannot be deleted. If you cannot distinguish niche, it cannot be deleted, which means that there is no nilopa. If there is no nilopa, you cannot derive the form edidhat, ididhat, or whatever. Right? So this will happen everywhere. I mean, everywhere there is dvitva. Changi ityanena dvitve krute, sarvatra lopaha na sambhavati. न च एवमपि अजादेर् द्वितीयस्य इति धिशब्दस्थाने धी शब्दादेशे सति वस्नसोः इव प्रकृतिप्रत्यय विभागसमूहः इति वाच्यम्. द्विप्रयोगो द्विर्वचनं षाष्ठम् इति षाष्ठभाष्ये सिद्धान्तितत्वात्. अन्यथा इहैव निलोपो न स्यात्. In the same prakriya itself, you will face problems if you don't agree to this. Also, he shows another example. Jighamsati ityado sanas sakarena vishishtasya dvitve krute kutvam cha na syat. Jighamsati iti rupam sannantam hantum ichhati. He likes to kill ityarthe. Hana himsagatyoho iti dhatoho san pratyaya. Okay, san is by dhatoh karmana samana kartaka ichhadamba. Han plus sa. Sani sakarah asti han dhatuh. Sanyagoho ityanena dvitvam bhavati. Okay, there should be a dvitva. As I said, dvitva is also always for ekacho dve prathamasya. Prathamasya ekachaha. So the ekach will include the first akara and whatever consonants you find till the next ach. Okay, till you find the next ach, whatever is the consonant will come under ekach. So the next ach is akara, akara after sa. So till then hans ityasya dvitvam bhavati. Okay. Hans, hans iti dvitvam. So haladisheshaha ityanena eka eva hal shishyate. You have ha, han, sa. Kuhoshchuho ityanena hakarasya chutve jhakaraha, jha, han, sa. Sanyataha iti itve jhi, han, sa. Now abhyasacha ityanena kutvam. This is the key one. Okay, forget everything else if you have not studied prakriya. Jhi ghanasa. The only thing you have to note is sanyagoho ityanena dvitvam sakara sahitasya. Okay, you are doubling the prakriti han and also a part of the pratyaya. Just like we did dhi there, including the pratyaya we doubled. Atrapi sakaram yojayitva dvitvam kriyate. Now, abhyasacha ityanena abhyasat parasya hantehe hasya kutvam bhavati. The hakara of han dhatu, when it is preceded by an abhyasa, will be converted into kavarga. Kutva means ghakara. Jhi ghan sa. Abhyasat parasya hantehe hasya kutvam vidhiyate. Atra sanvishishtasya dvitve krite. You are doubling along with the sun. Yeah? Prakriti pratyaya vibhaga bhave. If you no longer can distinguish between prakriti and pratyaya, then this is no longer han dhatu. You will have to argue that this is not han dhatu because the prakriti and pratyaya vibhaga is lost. So if you do that, you cannot do the kutva. Hakara cannot be converted to ghakara. So then there are
the prakriya goes on. You have dirgha for the upadha by jighansa, and there is anuswara for the nakara, and ji is converted to ji. Abhyase chacha jighamsati. This is how we derive. But the only key points for this argument is dvitva, including the sakara, and then the kutva. So sakara vishishtasya dvitve krute yadi prakriti pratyaya vibhaga sammohah tarhi kutvam na syat. You cannot apply kutva. Therefore, it is not prakriti pratyaya vibhaga sammoha here. Dvif prayogaha dvirvachanam. You are just doubling or repeating a few letters. The prakriti and pratyaya which of the original will remain the same. Any questions? There are more arguments to this, so take time to digest and see if you have understood. So there's a third. Okay, there's a question. The sakara does not count where? Where are you asking if the sakara does not count? At which step? Can you please clarify your question, Paul? Yeah, because, let's see, you have hansa, Yeah. and then the sakara is actually not part of the prakriti. But it doesn't come along anyway. When we come down here, we only have hun and gun. No, see here. Initially we have hanus. We are doubling it along with the Right. dvitva. The argument says once you do dvitva, the single hanu, the hanus is replaced by hanus. The akara is different. Correct. They're saying it's an adesha, which means no longer do we have the prakriti pratyaya. You don't know which is the prakriti here and which is the pratyaya. So whatever you do next, you cannot claim that this is han dhatu. It is true that the sakara is sakara is removed. The sun is removed anyway. The sakara is removed anyway. So you The still nakara actually are of- dealing only with the hun. your nakara is also removed. So you're no longer even dealing with han. The n is also removed here. Ha. N, s are Yeah. both removed. So that argument will Yeah. not hold. So this is no longer han going on. But that is not the case. I mean, even if you remove that, we are talking about this part. It is only in the latter part, but we have the prakriti and pratyaya. Han is the prakriti and s is the pratyaya, which is still there. Aha. Yeah, yeah. Not yeah. here, because this is this pratyaya, this han which we are doing. Abhyasat parasya Now hanter has. I'm seeing it better now. Thank you. Yeah. Okay. So the next argument, the first argument said it is no longer edhadhatu because we have shortened it. Hrasve krite nayamedhatihi. That will not hold because we have the universal rule ekadesha vikritam ananyavati. If you change a small part of it, it will not become something else. The second argument said once you do dvitva, you can no longer distinguish prakriti and pratyaya. So there is no edhadhatu, so you cannot have the sutra applying here. So etyadhatyotsu will not apply here at all because it is no longer edhadhatu. So it says no, that is not how we see it. We still have the prakriti pratyaya. That is how we remove the ni. Okay, and in han sa jigham sati, for the prakriti it is still hanadhatu, and that is how we do kutva. So both prakriti and pratyaya, we do the karya separately, right? He shows where in the same rupa, edidhatu ityatraiva pratyayasya lopaha kritaha, evam jigham sati ityatra prakriti bhavasya adeshaha kritaha. So the prakriti and pratyaya remain intact even after dvitva, right? So the second argument will not hold good. The third argument says nacha antarangatvat prathamam changi iti dvitve krite hrasvo na bhavatyeva iti vachyam. Next one says the rupa itself is wrong. We do not have hrasva, nauchangi padhaya hrasvaha. Why? At this stage, sorry for coming back to this one. So you have nishlidru subha kartari chang, we did chang. Now, should we do hrasva by nauchangi padhaya hrasvaha, or should we do dvitva by changi? The chang is already there.
So changi इत्यनेन द्वित्वं भवति वा नौचङ्ग्युपधायाः ह्रस्वः इत्यनेन ह्रस्वः भवति वा इति प्रश्नः. Now changi has only one requirement, which is chung. Okay, as long as it is followed by chung, you can double it. Nauchangi upadhaya hrasvaha has two ones. It has to have nich followed by chung. Okay, then only the upadha can be shortened. So changi has lesser requirements and it is alpapeksha, whereas nauchangi upadhaya hrasva has more requirements and is bahvapeksha. Alpapeksham antarangam, bahvapeksham bahirangam. So the upadha hrasva is bahiranga and changi is antaranga. And what do we do? Paranitya antaranga apavadanam uttarottaram baliyaha. The bahiranga is always overruled by the antaranga. Antarangasya balavatvam. Therefore, we cannot do hrasva here at all. We have to apply changi, dvitva. Okay. So once we do dvitva, in the upadha, you no longer have this ekara. Atraiva dvitve krute. ये धी धी इति यदि क्रियते तर्हि उपधायाम् एकारः नास्ति, अतः ह्रस्वः न भवति. नौचङ्ग्युपधायाः ह्रस्वः इत्यनेन ह्रस्वः न भवति. न च अन्तरङ्गत्वात् प्रथमं चङि इति द्वित्वे कृते ह्रस्वो न भवत्येव. You cannot apply ह्रस्व at all because the upadha then is dhakara. It cannot have ह्रस्व at all. Why? Chang matra nimittattvena alpapekshatva dvitvam antarangam. The dvitva requires only chang. Therefore, it is alpapeksha and antaranga. Whereas, chang para ni nimittattvena bahvapekshatvad hrasvaha bahirangaha. Hrasva requires a nich which is followed by chang. Okay, not just chang. Therefore, it is bahiranga. And therefore, we apply dvitva and we cannot apply hrasva. न च अन्तरङ्गत्वात् प्रथमं चङि इति द्वित्वे कृते ह्रस्वः न भवत्येव इति वाच्यम्. ओणेः हृदित्करणेन बहिरङ्गस्यापि नौचङि इति ह्रस्वस्य प्रथमं प्रवृत्तिः इति ज्ञापितत्वात्. ओण्ड्र अपनयने इति धातुः अस्ति. Okay. We have this dhatu called ondr. Okay. So for this dhatu, you apply ni, nich, and then you do chang, and then you have nauchangyupadhaya hrasvaha ityanena hrasvaha prapnoti. We should actually apply hrasva. Tada naglopi shasuruditam iti ruditam. If it is rudit, if rikara is it, then the upadha hrasva will not apply. Okay, that is the sequence. Okay. When you do the nich and chang for this dhatu, there should have been upadha hrasva, but the upadha hrasva is prevented by naglopi shasruditam. Ruditam, yadi rudit dhatuh, tarhi upadha hrasva na bhavati. So, to prevent upadha hrasva, upadha hrasvam nishedhum asmin dhatau rikaraha anubandhatvena yojitaha. The rikara it, being it in this dhatu, has a single purpose of preventing upadha hrasva in case of now ni followed by chang. Okay, there is no other purpose for the rikara. Now, if we argue yadi antarangatvad adau dvitve krite hrasvah na bhavati, applying the same argument there, we say that dvitva is antaranga, therefore we apply dvitva first, and therefore we don't operate hrasva. Tarhi atra rudit karanam vyartham. Then there is, why did we do rudit at all? If there is no prapti for hrasva, there is no need for a nishedha. Shasuruditam iti nishedha napekshate. Tarhi atra rudit karanam kimartham. Always remember that wherever a particle is treated as it, there has to be some purpose. Without purpose, Panini will not add anubandhas. Okay. Now, this rikara being added as anubandha has no other purpose. It is vyartha. If it is vyartha, it is always a jnapaka. It is indicator of something. So here, it indicates that onehe rudit karanena bahirangasyapi nauchangi iti hrasvasya prathamam pravrittihi iti jnapikatvat. So this indicates that even if it is bahiranga, nauchangi will operate first. Okay, always in all cases where we have this. So if it is possible to operate nauchangi upadhaya hrasvaha, we always do that first, and then only we do the dvitva. Okay. ओणेः हृदित् करणेन बहिरङ्गस्यापि नौचङि इति ह्रस्वस्य प्रथमं प्रवृत्तिः इति ज्ञापितत्वात्. So therefore this argument will also not hold good.
ह्रस्व एव न भवति इति वक्तुं न शक्यते. Okay, any questions? Atra Madhavaha, he brings in one more Purva Paksha by Dhatuvritti. Madhava is the author of the Dhatuvritti. Madhaviya Dhatuvritti iti Bahu Prasiddham. It's a very famous text on Dhatu Rupas. Dhatuvritti is a text which gives the forms of the different dhatus and why the forms are the same and so on. Okay. The Dhatuvritti is a very Pramanika Grantha. Like if you want something on Kriya Rupas, we generally refer to the Dhatuvritti. So Madhava is the author of Dhatuvritti. So he has an argument regarding this. He says, Ma bhavan predidhat ityatra nati prasangaha. There is no possibility of applying etyathat yutsu in Ma bhavan predidhat. Why? Nyantasya shabdantaratvat edhati grahanena agrahanat. He says once it becomes nijanta, it is a different dhatu. Edh, plain dhatu is different. Edhi, the nijanta dhatu is different. Nyantasya shabdantaratvat. Since it is a different shabda, different dhatu together. Path is a different dhatu. Path, that is pathayati, is a different dhatu. Okay. So nyantasya shabdantaratvat edhati grahanena agrahanat. So wherever the sutra simply says edhati, which is the edh dhatu, the nijanta form of edhati will not be considered here. Asmin sutre nijantasya edhatehe grahanam na bhavati. Ataeva hi nabhavu pu kami gami pyayi vepam ityatra nyantanam cha bhadinam upasankhyanam ityuktam. He gives an illustration. There is a sutra. Bhavu pu kami gami pyayi vepam. Okay, there is some sutra. Okay, forget what it means for now. There is one sutra where he lists some dhatus. Yeah? And the Vartikakara says, Nyantanam cha bhadinam upasankhyanam. This karya will also apply to nijantas. Okay. Panini gives just a list of dhatus. Vartikakara says, Nyantanam cha bhadinam upasankhyanam. You should also add on the nijanta forms of these dhatus. Which means originally the karya would not have applied for nijantas. That is why the Vartikakara had to add on. If everywhere we can take, if once a dhatu is indicated, we can also take the nijanta form, then here the Vartika is not required. There is a dhatu, you can automatically take the nijanta. Kimartham nyantanam bhadinam upasankhyanam iti vishishya uchyate Vartikakarena kevala dhatu grahanena nijantasya grahanam na bhavati. The nijanta will not be taken, will not be considered by when just a dhatu is indicated. Similarly, atra edhati ityena edha dhatuh nirdishyate tasya nijantasya grahanam na bhavati. Nyantasya shabdantaratvat edhati grahanena agrahanat. Atayeva hi nabhabhupu kamigami ityatra nyantanam cha bhadinam upasankhyanam iti uktam. Tatraiva, there, that is under that Vartika, shabdantaratvad praptau upasankhyanam iti kayyata nyasakara haradattadibhihi sarvaireva uktam. So, commenting on that part, everybody says shabdantaratvat apraptau upasankhyanam. Nyantasya, the nijanta, shabdantaratvat, since it is a different shabda, different dhatu, apraptau, the karya which is being told here, will not apply. Ataha upasankhyanam. Therefore, the Vartikakara has added it on. So, this is told by Kayyata himself. Also by Nyasakara. Nyasa is the commentary on Kashika, right? By Jinendra Buddhi. Haradatta is another commentator on the Kashika. So, everybody accepts that. Shabdantaratvad aprapta upasankhyanam iti Kayyata Nyasakara Haradattadevihi sarvaireva uktam. Everybody accepts that nijanta dhatu is different from the original dhatu. Kincha, also he gives another one. Nyadhikasyapi grahane upasargat sunoti ityatra abhishavayati iti udahratya nyantena abhehe yogat sunotim prati anupasargatvat katham shatvam iti ashankya
अभेः प्रकृत्यर्थविशेषकत्वेन समाधानं भाष्यकाराद्युक्तम् असङ्गतं स्यात्. So he gives a different context. Okay? There is a sutra, Upasargat Sunoti, etc., a long sutra, which gives Shatva. Okay? So it is a list of dhatus which are beginning with Sakara. They will get Shatva when there is a nimitta in the Upasarga. Upasargat nimittat paresham Sunotyadina Shatvam bhavati. Okay? The Sakara is converted to Shakara. There, the example would be Abhishunoti. Okay, so you have Sunoti, so you have Abhi, so Abhishu iti bhavati. There, the Bhashyakara gives an example, Abhishavayati. Sunoti ityasya nijante savayati iti bhavati. Abhi savayati ityasya Abhishavayati iti udaharanam dadati. Okay, he gives an example, Abhishavayati. There, he raises a question. Nyantena abheha yogat sunotim prati anupasargatvat katham shatvam. How do we have shatva here? The upasarga is for the nijanta. Okay, abhi and savayati. The upasarga is for the nijanta, not for the plain dhatu. Sunotim prati anupasargatvat. It is not an upasarga for the plain dhatu. Okay, it is an upasarga for the nyanta. And the sutra only indicates the plain dhatu. So how can we have shatva here is the question raised by the Bhashyakara. Prakrityartha visheshakatvena samadhanam. And he says it is visheshana, it is qualifying the prakrityartha. That is the su iti dhatoho yaha arthaha tasyaiva visheshanam abhi ityanena kriyate. Therefore it is still abhi and the sunoti, the su dhatu. Therefore we can have shatva here is what the Bhashyakara says. Asangatam syat. Now, if always we take the nijanta along with the plain dhatu, this question would not have risen. The Bhashyakara raises a question and answers it. Yadi sarvatra dhatu grahanena nijantasyapi grahanam, tarhi ayam prashnaha eva na udbhavati. This question will not rise. So why does the Bhashyakara raise this and answer it? Because nijanta form cannot be considered along with the kevala dhatu. Kevala dhatu grahanena nijantasya grahanam na bhavati. Atayeva ayam prashnaha bhashyakarena udbhavitaha prakrityartha visheshanatvam ityanena samahitam cha. Kincha nedhikasyapi grahane upasargat sunoti ityatra abhishavayati iti udahartya nyantena abhehe yogat sunotim prati anupasargatvat katham shatvam iti ashankya अभेः प्रकृत्यर्थ विशेषकत्वेन समाधानं भाष्यकाराद्युक्तम् असंगतं स्यात्. So the whole thing will be not required. The prashna itself will not rise if we argue that the nijanta is also considered along with the plain dhatu. Nacha herachangi iti lingat prakriti grahane nyadhikasyapi grahanam iti bhramitavyam. He is answering some purva paksha of his own. Hera changi iti sutramasti. Chang bhinne sthale hehe kutvam bhavati iti vidhiyate. The he gets kutva other than cases where there is chang. Chang bhinne sthale. Okay. Yadi prakriti grahanena nijantasya grahanam eva na syat. If by a prakriti grahana, by taking a dhatu, we will not consider the nijanta, then in chang, chang always applies on nijantas, right? Nishrisrudrubhyaha ityanena nijantadeva chang bhavati. If by taking he, you do not consider the nijanta, then changi kutvasya iva aprasaktehe. We cannot have kutva in chang because it is nijanta. Yadi nijantasya grahanam na bhavati, tarhi changi pare kutvam na prapnotyeva. Tarhi achangi iti nishedha kutaha. Why say it will not operate in chang? It will anyway not operate. Right? Kevala dhatuna yadi nijantasya grahanam nasti, tarhi changi kutvasya prasaktireva nasti, tarhi achangi iti nishedha kutaha. Nishedha vyarthaha. Tena kim nyayate? Prakriti grahane nyadhikasya api grahanam. Wherever you take some prakriti, we also take the nijanta. Iti na bhramitavyam. You should not be confused like this. He says that is a confused argument. Why?
व्यर्थम स ज्ञापयति प्रकृतिग्रहणेन अधिकस्यापि ग्रहणमिति. So he says no. Why? ज्ञापकस्य कुत्वमात्र विषयकत्वात्. The ज्ञापक here is correct, but what does it say? It says that kutve, when we have to apply kutva, kevalasya prakriteerapi bhavati nedhikasyapi bhavati. So this ज्ञापक is limited to kutvas. Kutva विषये प्रकृतिग्रहणे nedhikasyapi ग्रहणम्. अर्थात् प्रकृतेः कुत्वं विहितं निजन्तस्यापि कुत्वं भवति. अन्यानि कार्याणि न तथा. अन्येषु कार्येषु प्रकृतिग्रहणे नेतिकस्य ग्रहणं न भवति. तथा च वार्तिकम् हे हे चङि प्रतिषेध अनर्थक्यम् अंगान्यत्वात्. So the Vartika in this case, Hera Changi says, he Changi. When he is followed by Chang, Pratishedha Anarthakyam. Saying Achangi iti Pratishedha Anarthakaha. Kimartham Anganyatvat. It is a different Anga. The just he is a different Anga, followed by Nich. Nijantam tu bhinnam Angam. Therefore, this Pratishedha is Anarthaka, is what the Vartikakara says. Jnapakam tu Changahanyatra Nyantepi Kutvabhavasya. So he says it is a Jnapaka. This indicates that Changahanyatra, other than Chang, Nyante api Kutvabhavasya. Kutva will operate even for Nijantas. It is not a general Jnapaka. It does not say that everywhere, whenever we have Prakriti, we can also take Nijanta. It just says Kutva will operate even for Nijanta other than Chang. Okay, Tavadeva Jnapakam. Ataha Prakritigrahane Nedhikasya Grahanam iti nasti. Wherever we take Prakriti, you cannot take along with the Nijanta. Tasmad Yukti Virodhat. Because of Virodha against all these points, he made 3 points. His point is that Edha, the plain dhatu Edha, is different from the Nijanta. To support this, he furthers 3 arguments. One, in Nabhabhupu Sutra, the Vartikakara says you have to take on Nijantas. He specifies addition of Nijantas. If we always take Nijantas along with the plain dhatu, no need for that Vartika. Second one, Upasargat Sunoti Ityatra Nijantasya Udaharanam Dattva Bhashyakaraha Prashnam Udbhavayati Katham Nijantasya Grahanam iti Tataha Uttaram Dadati. Yadi Prakriti Grahanena Nijantasya Grahanam Syat Tarhi idam ayam prashnaha na udiyat. The question would not have risen. Therefore, it is not, we cannot take Nijanta wherever a plain dhatu is specified. The third thing he says, Hera Changi will not work. Prakriti grahane nedhikasya grahanam iti tu kutve eva anyatra nasti. Tasmat yukti virodhat bhashya vartika vritti nyasadi granthaihi virodhat. Because it goes against Bhashya, Vartika, Vritti, that is the Kashika Vritti, and Nyasadi Granthaihi, Nyasa and other commentaries. Purvapara Svagranthena cha Virodhat. It is also against what Kayyata himself has said in his own Grantha. That is Bhabhu ityatra Shabdantarattvena apraptau machanam iti Kayyatena swayamuktam. Taha Swagrantha Virodhat Upekshaha yam Kayyataha. This Kayyata, what Kayyata states in Ma Bhavan Predidhat, Upekshaha is to be ignored. It is not correct. Ma Bhavan Predidhat cannot be a counter example for Etyedhat Yutsu. Vriddhi will not apply there. Therefore, to prevent that Vriddhi, we need not have Echi as a Visheshana to Edhati. Is this much clear? Any questions so far? Okay, now Dikshitar will answer these objections. Madhava raised a few points and said that Prabhavan Predidhat is not a proper example or counter example. Dikshitar will answer each of these objections. So, should we study that today, or do you want time to digest this argument and study this in the next class?
How many people are ready to continue? That is, your brains are ready to continue. You can raise your hands if you're okay with continuing now. One only? Okay. There is one for this class and one for next. What do the others say? Okay, we will do this in the next class. Okay, so don't be disappointed. We will see this answers, Dikshita's answers to this in the next class. And the next class will not be next Saturday. I'm sorry that we are shifting house, so I don't think I will have internet connection next week. So we will see the week after next, which is 19th, and after that should be 26th. Okay. So the next class will be on 26th of April. Okay. Yeah, we are moving. I mean, houses within Chennai. Okay, we're going to a different place, so the phone I'll probably not get it before then. Okay. So we'll stop here. Thank you for the wishes. ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्त कौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्